na guys, sibad na lang po si Akang. Yun, gulyasan. Yun. Eto guys. Gulyasan guys. Gulyasan. Eh. Hey! Pinalo na, pinalo na. Ay na guys. Pinalo na guys. Guys, may sibad na lang po si Akang. Awe. Ayun o, lamaring. Gancho, gancho. Nalaban. Pansaksak, pansaksak. May pasaksak. Nalalaban guys. Hop, hop. Uy, puta sa akin. Nalalaban guys. Ayan na guys. Pitiripit na guys. Sinaklan na guys. Sakalin mo na, sakalin. Sakalin, sinakalas. Ayan na guys. Paparalian na guys. Sinali na guys. Ginamitan ng pagbabawal na teknik. Ayan na guys. Oh. Yan siya guys. Makakagalaw guys. Verde na guys. Guys, masibad na lang po si Akang. Sibad na lang po si Akang. Uy, yun. Huwag ka dyan, masisi dyan. Yan. Akang na naman baga po. Hey. Wala, pero maray. Nilunok. Gutom man siya, no? Nilunok niya. Nilunok guys. Nilunok guys. Guys, may sibad na si Jonels. Una ka rin may aki akong doktor. Bisay, bisay. Nasirang ako magsubat. Tay, mano. Arya, naka ano. Ay! Arya lang. Arya guys. Say re. Arya lang. Oh. Laki. Atras mo dun, baka maulit pa. Laki guys. Teka mo na. Hey! Boom. Kaya na guys, oh.